Fichkeet a Begabung feelt an et onendlech schwéier ass, dem Leed ze widderstoen. Si Begabung a Fichkeet awer Geschenker, déi s du eis gëss. O Här, gëff eis Fähigkeet a maach eis würdeg, fir datt mir eis als äusserst standhaft erweisen dëser Welt an all hir Mënschen, en sou en d'Feier vun denger Léift umaachen an esou wéi Käerzen hell mat op zierender Flam brennen an eise stralende Glanz verbreeden. O Här vum Kinnekräich, erléis eis vun dëser Welt, vun eidelen Abildungen a féier eis an d'Räich vun der Onendlechkeet, maach eis ganz fräi vun dësem niddrege Liewen a looss eis geseent si mat de räiche Geschenke vum Kinnekräich. Befrei eis vun dëser Welt vun Näischt, déi just den Uschäin vun der Realitéit huet, a geff eis éiwegt Liewen. Schenk eis Freed a Pleséier a gönn eis Frousënn an Zefriddenheet. Tréischt eis Häerzer a geff eise Séile Fridden a Rou, sou datt, wa mir an däi Räich eropkommen, mir deng Präsenz erreechen an eis an de Räicher da uewe glécklech fillen. Du bass déi, déi gett, de Schenkenden, den Allmachtegen. Abdu'l-Bahá, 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 Abdu'l-Bahá.